Maurice aime les blondes, mais il sort avec une châtain clair. Maurice Durantin veut retrouver son chien. Maurice veut toujours être là où se lève le soleil. Maurice change d'idée toutes les 2 minutes. Maurice l'a toujours pensé. Maurice a toujours pensé l'amour. Maurice a toujours pensé à l'amour. Maurice veut rentrer à Los Angeles. Maurice est un homme bien. Ce n'est pas lui qui le dit, c'est sa mère. Maurice a sans doute les mêmes caractéristiques que Superman. La vie de Maurice est plus simple. La vie de Maurice est plus que simple. La vie de Maurice et Bénédicte est de plus en plus simple. Maurice restera éternellement insouciant, mais dans une certaine mesure. Maurice a des rêves. Maurice va construire un monde entier de sérénité. Maurice devient fou. Maurice devient André. Maurice aime la géométrie. Maurice est son propre double. Maurice ne souffre d'aucun trouble mental. Maurice se rappelle des Tamagotchi. Maurice a toujours des problèmes de fric. Maurice est souvent sollicité par les médias. Maurice pense que les femmes cherchent toujours l'homme idéal. Maurice pense être un de ces hommes idéaux. Maurice a passé une très bonne journée. Maurice reste assis sur les chiottes pendant des heures. Maurice n'aime pas se brosser les dents le soir pour garder le goût des bonbons dans la bouche. Maurice est timide et ça lui nique la vie. Maurice est à la plage. Maurice a rencontré une fille. Maurice est maintenant plein d'espoir. Maurice est heureux et il le répète.